Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh maaih oc, mbuo nyei phone naaic maaih Ging-Sou nyei lorqc. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo ndoqv njiec mangc, mv zeiz mangc Ging-Sou nor, yie hiuv nyei oc, yie mangc jienv mbuo nyei. Gunv yie mangc naaiv, mv baac yie zuqc bungx m'zing mangc jienv deix mbuo. Hiuv oc. Dongh wuov buoz-ndoqv lorqc, hnangv nor mbuo gorngv mv zeiz mangc Ging-Sou nyei oc. Janx gorngv lorqc, yie baac zuqc daaih gorngv hnangv. Buoz-ndoqv baac hnangv nor qaqv waac waac hnangv nor, patv patv nor mbuo gorngv naaic maiv zeiz mangc Ging-Sou nyei. O, hnangv nor zeiz lorqc, mv baac hnangv nor wuov siepv haic nyei. Ok, ih hnoi mbuo laengz zingh jiem nyaanh oc, tengx dorh mbuo ndau wuov za'gengh haaix zanc mbuo duqv caux Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx nor, gengh ndau wuov benx longx haic nyei, mv zeiz zoux nziaauc oc. Hnangv nor, laengz zingh ninh dorh mbuo ih hnoi duqv gengh bieqc hnyouv taux naaic yaac duqv caux Ziouv. So hnangv nor bun cing gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei fiem-fingx nyei juoqc setv naaic hnangv nor laaix, mbuo ih hnoi mbuo caux Ziouv juangc dieh nyanc hnaangx. Bun cing gorngv ih hnoi yie hoc dauh oc, mbuo mangc naaiv zeiv nor, Ziouv gengh longx haic. Ziouv gengh longx haic. O, naaiv yie kuangx jienv naaiv se zingh nyeic oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh wuov bun nyei mienh zingh nyeic yiem Tin-Hungh, bun taux gorngv Ziouv Tin-Hungh longx haic yiem mbuo nyei maengc, weic mbuo maaih fu-sux nyei hnyouv oc. So ih hnoi nyei doz se gorngv taux Ziouv gengh longx haic, the goodness of God. Mbuo ih zanc mbuo mangc naaiv lungh ndiev nor mbuo gorngv, wow, buatc haaix nyungc? Zanc hnoi-hnoi mangc, hnangv mbuo mangc kaux nor, ih zanc naaiv mbuo mangc kaux naaic, mbuo bungx cuotv haaix nyungc ga'naaiv? Longx nyei fai mv longx nyei? Yietv mangc naaiv haaix zanc, o, dauh buonv daic loh, ziex dauh, o, loh, bieqc naaiv wuom yiemx daic loh, o, naaiv janx loh, haaix janx waaic loh, Meiv Guoqv mienh hungh jaa bungx la'mbeuoc njiec daic nzengc loh, kungx kungx haiz waaic nyei hnangv oc. Mv maaih longx nyei fai? Mienh muoz, lungh ndiev goiv yienc, ndaau mbienv douz zieqc, mienh hnoi-hnoi buonv jaax daic, janx luv doic oc hnangv nor. So mbuo mangc taux naaic, wow, norm deic-bung nor lungh ndiev naaiv fungc nor ndongc naaiv nyei waaic oc. Mv baac jangx jienv gorngv, maiv zeiz, maiv gaengh taux dongh wuov So^ndom caux Go^mo^laa nyei lungh ndiev oc. Wuov naaic za'gengh mienh gengh waaic nzengc-nzengc i ziex dauh. Naaiv sorc maanc mienh longx mienh nyei. Maiv gunv mbuo buatc kaux fai mbuo ganh mangc taux, mbuo ganh nyei maengc maaih baengc zingh lo haaix, maaih ziex nyungc camv gorx, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh sorc za'gengh longx haic. Yie gorngv taux Tin-Hungh longx naaic, ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx daaih longx. Mv zeiz gorngv weic meih zoux nyei sic fai yie zoux nyei sic bun ninh longx. Mv zeiz gorngv weic lungh ndiev naaiv waaic nzengc, buatc mienh daix jaax lo haaix, buonv jaax luv mienh lo haaix oc. Mv zeiz weic naaic ninh daaih longx. Mv maaih haaix nyungc zoux naaiv, mbuo zoux fai baamh gen fai lungh ndiev naaiv goiv yienc fai waaic nyei jauv naaic zoux bun ninh, ninh longx nyei jauv lorqc. Ninh longx nyei jauv ninh daaih longx, maiv gunv hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux longx jiex ndaangc bun ninh gauh longx, mv haih hnangv nor. So Tin-Hungh naaic ninh hnamv, ninh zien-zien longx yiem ninh nyei ziangh maengc oc. Ninh laengz nyei ngaengc waac naaic, bun njiec taux yietc doic jiex yietc doic mbuo mangc taux oc. Za'gengh longx jiex ndaangc ninh ei jienv naaic zoux. So hnangv nor ninh nyei nature, ninh nyei promise, ninh naaic za'gengh longx Tin-Hungh hnangv nor. Mv baac mbuo gorngv lungh ndiev goiv, lungh ndiev waaic nzengc, haaix jangx mv maaih haaix nyungc longx nor, mv baac yiem mbuo ganh hnamv, mbuo ganh mangc oc. Hnangv mbuo kungx mangc taux waaic nyei nor, mbuo buatc nyungc kungx waaic nyei hnangv oc. Hnangv kaux naaic ninh mbuo mv bungx waaic nyei nor, mbuo kungx bungx longx nor, mbuo buatc longx nyei maah oc. Mbuo ceng Tin-Hungh, o, gengh longx haic nyei. Mv baac mbuo ganh naaic mbuo mv mangc taux longx nor, mbuo mv buatc longx oc. Hnangv mbuo ganh nyei sin zaangc naaic haaix zanc yaac mun nor, mbuo kungx gorngv, auv, nyei fungc haaix nor kungx mun hnangv, mbuo mv jangx taux dongh longx wuov bung nor oc. Mbuo kungx mangc taux maiv longx nor, tengx duqv mbuo. So mbuo hnamv nyei jauv, mbuo mangc nyei, dongh mbuo oix duqv zipv nyei naaic, mbuo zuqc hnamv mingh longx wuov bung. Ging-Sou yaac mbuox mbuo nyei oc, hnamv gu'nguaaic nyungc longx nyei, dunh yunh zoih nyei. So hnangv nor naaic gorngv taux nyungc ih zanc mbuo mangc taux naaiv lungh ndiev oc. Mbuo gorngv lungh ndiev waaic nzengc, mv baac maaih longx nyei lorqc. Lungh ndiev waaic nzengc mv baac baamh gen sorc longx nyei. Mbuo maaih mienh, baamh mienh sorc longx nyei yaac maaih nyei. Ok, gorngv taux hnangv nyungc zeiv maah, duih mbiungc nyei ziangh hoc mbuo maaih koiv, maaih norm faanx, maaih dauh maaih, mbuo zorqv mbuo nyei faanx bun wuov dauh naaic mv zeiz zoux longx. Ok, naaic zoux longx nyei sic zeiz nyei oc. Nyungc hnangv ndau wuov, mbuo yiem da'laatc zuov jienv oc, mbuo maaiz ga'naaiv luoqc, Mbuo maaih ga'naaiv zoqc nyei, mv baac maaih dauh fouv jienv ga'naaiv camv nyei, fai maaih dauh yiem wuov ndaangc ga'naaiv camv nyei, maaih dauh ga'naaiv zoqc, mbuo haaix nor zoux? Maaih dauh gorngv, Hei, meih mingh ndaangc maah! Naaic zoux longx nyei sic mv zeiz. Orqc, naaic pou-tong mienh zoux nyei. Mv zeiz gorngv mbuo Giduc mienh zoux hnangv. Buatc nyei orqc. Nyei oix dangh mbuo mingh haaix ndau fai ndau wuov maaih dauh m'sieqv dorn fai fongv jienv orqc, guaax lorv daaih taux, mbuo koi gaengh bun ninh mbuo bieqc ndaangc ni, naaic mv zeiz zoux longx nyei. Naaic zoux longx nyei sic. Pou-tong mienh yaac zoux nyei. Weic zuqc Tin-Hungh longx haic bun taux lungh ndiev maanc mienh dangh mbuo mangc Ging-Sou. Mv daan mbuo Giduc mienh orqc. Mv fai ndau wuov, mbuo sieqv dorn oix lorqc mv kangx naaiv. O, ih hnoi huaav jai zuih sale oc, yiem Valley Foods. 10 cent, 69 cent nyei pound. Wow! Janx nyungc fai nyungc mbuo haaix nor gorngv, korv doic text oc, Hei, ih hnoi huaav naaic sale oc, mbuo zuqc mingh maaiz oc. Naaic benx longx nyei, mbuo hnamv taux ganh dauh ni. Orqc, zeiz nyei fai? Pompano sale oc, 3.99 a pound. Kuv haic nyungc mbiauz naaic, mbuo hiuv duqv pompano nyei mbiauz yangh fai hiuv duqv mbiauz mbaeqc fai? Mbiauz baeqc mv baeqc, yangh yaac mv yangh. O, kungx orv hov, mbuo nyanc gueix nor, mbuo mv oix nyanc dingh nyungc orv, yaac mv nangc mv zueiz oc. Mv fai mbuo bieqc la'bus fai mbuo mv nangc zuqc bieqc la'bus oc, naaiv mbuo dauh dauh yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih cie niouv aqv. Yietc gau wuov jangx mbuo mingh haaix ndau wuic nor, mbuo daaih lorz duqv fai daaih lomh nzoih bieqc lomh longx mingh zanc, yie maaih cie, ganh niouv nyei, ganh niouv nyei, daaih zoux gorngv nqimv ndaauv fai? Mv baac se gorngv taux mbuo bieqc bus fai mbuo mingh zuov hongh morz fai, ndau wuov, meih zueiz jienv lorz ganh dauh mienh gox mienh daaih taux mv maaih ei zueiz maaih hnangv zoux. Naaiv, gorx zueiz naaiv oc, naaiv benx zoux longx nyei sic, zeiz nyei oc. Sou maaih nyei lorqc, mienh muoz-doic, sienx nyei mv sienx nyei mienh zoux nyei, fih hnangv nyei. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh longx haic bun lungh ndiev maanc mienh. Nyungc mbuo mingh haaix ndau buatc ndau wuov la'fapv guangc jienv ndau, meih jiex duqv mueic nyei fai mangc meih jiex fai ndiqv jiex maengx. Maaih deix mienh zorqv daaih gengx guangc, naaiv benx zoux longx nyei sic. Bun cing gorngv bun mbuo gorngv, hei, maiv gunv lungh ndiev waaic nzengc mv baac mbuo nyei Tin-Hungh longx haic. Baamh mienh corc maaih longx haic nyei, mv gunv ninh mbuo sienx mv sienx, maaih mv deix naaic zoux nyei oc. Mv zeiz gorngv kungx sienx nyei mienh. Mbuo yaac buatc taux Tin-Hungh longx nyei jauv yiem naaiv ninh zeix daaih. Mbuo duqv mingh saau deic-bung nor oc, mbuo maaih deix duqv mingh saau deic-bung nor, buatc deic-bung nzueic. Buatc meih yietc norm dorngx, yietc norm deic-bung naaic ganh nyungc. Maaih deix naaic ndaauh, nie siqv, mbong siqv nzueic gorx, maaih deix naaic ndiangx hlo hlang gorx nzueic gorx oc. Mv dungx daic oc. So hnangv nor bun cing gorngv yie zuqc ga'deix siepv deix, so mbuo buatc taux nzueic nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh zeix daaih, zieqv duqv gorngv Tin-Hungh longx haic. Ging-Sou, dongh naaiv ih hnoi Ging-Sou, yiem Singx Nzung 119:64, naaiv nqa'haav naaiv an jienv oc. Mbuo lomh nzoih doqc oc. Singx Nzung 119:64. O Ziouv aac, meih longx haic fai? Yie mv baac naaiv 19 naaic yie an wuov longx haic naaic yie ganh an daaih oc, se 19 mv baac longx nyei. Laengz zingh oc. So, O Ziouv aac, meih ziepc zuoqv fai longx haic ziepc zuoqv nyei hnamv lungh ndiev mienh. Ninh gorngv naaiv hnamv mbuo Giduc mienh hnangv fai? Ging-Sou hnangv gorngv lungh ndiev mienh naaic haaix dauh? Lungh ndiev mienh, ging lungh ndiev mienh, sienx maiv sienx nyei lungh ndiev mienh ninh hnamv fih hnangv nzengc. Aav dangh mbuo mangc gaax yietv nyeic nor, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv. Ziouv aac, meih nyei fiem-fingx, meih nyei eix leiz, meih nyei juoqc setv, za'gengh maaih hnamv buangv nzengc meih nyei hnyouv. Meih ziepc zuoqv haic hnamv lungh ndiev maanc mienh, maiv zeiz gorngv kengx lengc jeiv meih ginv daaih nyei mienh. Ih hnoi yie mbuo mangc taux, tov Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo, Singx Lingh ganh zoux gong, dorh yie gorngv nyei waac yiem Ziouv daaih, dorh dongh muangx nyei mienh korv-lienh hnyouv gaengh haih zipv Ziouv nyei waac guqc nyaah njiec nzungh yiem lungh nyei maengc biux mengh. Ninh mbuo se benx yietc dauh lengc jeiv nyei mienh Ziouv ginv daaih. Ceng meih Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv dorh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. So ih hnoi mbuo, yie dorh mbuo mangc taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh longx, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev maanc mienh. Mv daan naaic, meih hiuv nyei fai? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx bun wuov dauh, gorngv giver, ceix fuqv fai ceix bun wuov dauh. Jangx mbuo baaux nzung, maiv gunv meih haaix nyungc mienh, mienh waaic mienh, ba'zaux ngau m'zing mbuo, Ziouv Tin-Hungh hnamv. Ziouv Tin-Hungh siev weic lungh ndiev maanc mienh. Ninh benx hnamv, ninh benx dunh yunh, ninh benx dongh longx wuov dauh, mv baac ninh benx dongh bun. So ih hnoi yie oix dorh mbuo mangc taux Ziouv Tin-Hungh longx nyei jauv ninh bun lungh ndiev maanc mienh. Bun, so jangx jienv jauv waac bun, dangh mbuo nyei maengc mbuo oix hnangv nor zoux. Ninh mv heuc oix duqv haaix nyungc da'nqaang, mv baac ninh bun. Da'yietv yie mangc taux Yo^han mv diuh mv yiemc Ging-Sou mbuo hiuv, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, hungh hec bieqc hnyouv saah, mbuo zungv maaih deix mv mangc zungv daaih haih gorngv duqv cuotv aqv oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Ninh hnamv haaix nyungc mienh? Giduc mienh? Lungh ndiev mienh. Ok, yietc zungv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv nyei oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh naaic weic zuqc yiem ninh ganh nyei nza'hmien buonc, ninh ganh nyei juoqc setv naaic ninh maaih hnamv buangv nzengc hnangv nor. Ninh hnamv lungh ndiev mienh, sienx nyei maiv sienx nyei ninh hnamv nzengc. Mv baac Ging-Sou gorngv haaix dauh sienx kaux nor maah oc, haaix dauh sienx kaux. Mv maaih dauh dauh yiem lungh ndiev sienx kaux Ziouv Yesu nzengc nyei fai? Ih zanc mbuo buatc zungv mbuo ganh nyei mienh muoz-doic mv maaih dauh oc, dauh dauh sienx Ziouv Yesu hnangv nor. Siepv nyei mbuox mbuo gorngv ninh bun naaic, Tin-Hungh hnamv naaic, ninh bun ninh nyei Dorn naaic bun lungh ndiev maanc mienh. Mv baac haaix dauh sienx kaux nor duqv yietc liuz nyei maengc mv zuqc mietc. Ninh nyei hnamv yietc taux lungh ndiev maanc mienh. Ninh zeix daaih weic haaix diuc ninh hnamv? Mv daan mbuo Giduc mienh, weic zuqc ninh zeix daaih ei jienv ninh fangx zeiv, zeiz nyei fai oc? Yiem Tin Deic Douh ninh zeix Aa^ndam daaih ei jienv ninh fangx zeiv. Zoux hnangv nor naaic, nzunc baav mbuo doqc Ging-Sou mbuo kungx gorngv Tin-Hungh nyei fuqv naaic njiec taux mbuo nyei maengc oc, weic mbuo sienx kaux ninh. Mv baac Tin-Hungh hnamv nyei naaic, ninh longx nyei jauv naaic bun lungh ndiev maanc mienh oc. Ok, ninh zeix lungh ndiev maanc mienh daaih ei jienv ninh fangx zeiv. Zoux hnangv nor bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Siepv nyei hungh hec nyei, mv baac weic zuqc Ging-Sou camv nyei nor, yie mv porv mengh haaix camv aqv oc. Weic zuqc ninh longx, ninh ziepc zuoqv nyei hnamv naaic, ninh oix bun mbuo oc nyungc-nyungc. Ninh maiv oix, ninh mv zeiz gorngv siou jienv longx nyei mv oix bun mbuo, ninh oix bun mbuo nyungc-nyungc yiem mbuo mangc taux ninh nyei hnyouv jangv nyei jauv oc. Yiem ninh nza'hmien benx hnyouv jangv nor maah oc, se biux mengh taux ninh nyei dunh yunh nyei ziangh maengc, dunh yunh nzoih nyei mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yiem Lomaa da'8 zaang 32, Lomaa da'8 zaang 32, mbuo lomh nzoih koi doqc. Lomaa da'8 zaang 32, Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zeiz fai oc? Jangx ninh ceix ninh nyei Dorn bun lungh ndiev maanc mienh. Ninh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic zuangx mienh siev maengc. Jangx jienv aengx weic zuangx mienh siev maengc. Mv zeiz gorngv kungx weic mbuo Giduc mienh, weic zuangx mienh siev maengc hnangv naaic. Ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Mv daan ninh ceix ninh nyei Dorn bun mbuo, haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn duqv yietc liuz maengc mv zuqc mietc. Mv baac ninh baeqc baeqc aengx ceix nyungc-nyungc maanc muotc ninh zorqv daaih baeqc baeqc ceix bun mbuo nzengc. So yie dorh mbuo mangc taux ninh bun mbuo nyei haaix nyungc. Maaih camv gorngv nor, mv baac yie dorh deix daaih bun mbuo mangc. So hnangv nor bun cing gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh longx haic, mbuo Ziouv Tin-Hungh gengh hnyouv jangv haic. Oc, ninh maiv nqemh ninh nyei nduqc Dorn, mv baac ninh ceix bun mbuo. Mv baac mv daan naaic, ninh oix bun mbuo nyungc-nyungc longx haic yiem mbuo nyei maengc. Yie dorh mbuo mangc taux naaiv oc. Hnangv nor nor bun cing mbuo oix zuqc a'hneiv, mbuo oix zuqc heuc jiez sin daaih ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ba'laqc longx jiex ndaangc. Hnangv nor ninh bun nyei nyungc-nyungc lungh ndiev maanc mienh. So yie dorh mbuo mangc Ging-Sou mbuo jangx taux mv daan mbuo ganh zueiz naaiv, mv baac dongh mbuo mv sienx nyei mienh mv baac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv weic zuqc ninh hnamv lungh ndiev maanc mienh. Da'yietv, ninh bun maaih lamh hnamv caux houx nqaang caux maaih lamh hnamv. Ninh bun houx nqaang nyei sic caux maaih lamh hnamv. Yiem Ye^le^mi Sou 29:11, mv yiemc Ging-Sou yaac maaih mienh zanc-zanc dorh daaih nzamc taux yaac gorngv taux Ye^le^mi Sou 29:11, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix, se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih houx nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv yiemc Ging-Sou, Ye^le^mi fiev bun Yiutai Mienh, dongh Yiutai Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh bun ninh mbuo cuotv mingh oix zuqc yiem Mbabulon 70 hnyangx. Yiem wuov bun zuqc zoux nouh gauv, zuqc fu-sux wuov hungh. Mv baac Tin-Hungh hiuv mv guangc ninh mbuo. Tin-Hungh haiz ninh mbuo kouv naanc nyei. Hnangv nor ninh se daaih gorngv, 70 hnyangx jiex lunx nor, hei, yie dorh meih mbuo nzuonx aqv. Yie maaih za'eix longx haic bun mbuo. Houx nqaang nyei sic yie mbenc ziangx bun mbuo. Maaih lamh hnamv yie mbenc ziangx bun mbuo. Mbuo jangx taux naaiv, mv sienx nyei mienh mv baac maaih lamh hnamv nyei lorqc. Da'faanh ninh mbuo longc hnyouv, Hnamv taux gorngv dieh hnoi fu'jueiv hlo daaih dorng jaa, maaih jaa maaih seix. Hnamv taux gorngv yie doqc sou, orqc, yie hoqc henv nyei, dieh hnoi yie haih duqv maaih gong zoux longx. Zoux Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev maanc mienh. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv, orqc, nzunc baav mbuo ih zanc mbuo maaih fu'jueiv nziex maiv gaengh, orqc, goiv hnyouv fai yangh dorngc jauv. Yiem Ging-Sou orn mbuo hnyouv, mbuo hnamv longx wuov bung gorngv Tin-Hungh maaih za'eix longx haic bun mbuo fu'jueiv guaav fun-faqv. Mv gunv ih zanc ninh mbuo maiv gaengh goiv hnyouv, mbuo buatc ninh mbuo gengh haaix jangx maiv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mbuo longc Ging-Sou gorngv, hei, maaih norm hnoi ninh oix dorh mv deix nzuonx, orqc, hnangv ninh oix dorh I^saa^laa^en Mienh nzuonx taux wuov Ye^lu^saa^lem Zingh nor, weic zuqc ninh mbuo mv muangx waac Tin-Hungh, bun ninh mbuo mingh oix zuqc fu-sux ninh mbuo baamh gen nyei hungh. Mv baac Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo nzuonx, se bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih lamh hnamv, maaih houx nqaang. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, oix zuqc heuc jienv tov ninh, daux gaux lorz ninh, oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz ziouc lorz duqv buatc yiem mbuo Giduc nyei maengc. Yietc nyungc se dongh naaic. Pou-tong nyei ninh mbuo ganh yaac maaih houx nqaang nyei, maaih lamh hnamv nyei, weic zuqc Tin-Hungh daaih bun ziangx ninh nyei hnamv njiec taux lungh ndiev maanc mienh. Da'nyeic, ninh bun Tin-Hungh hnamv mbuo ziepc zuoqv longx haic nyei, ninh bun mbiungc caux mba'hnoi ziux njiec, zeiz nyei fai? Kungx mbuo ganh Giduc mienh hnangv fai? Duih nyei mbiungc, ih zanc mba'hnoi ziux naaic lungh ndiev maanc mienh. Yiem Matv^taai da'5 zaang 45 yiemc. Matv^taai da'5 zaang 45 yiemc. Maiv gunv kuv mienh fai mienh waaic mienh, Tin-Hungh yaac bun mba'hnoi ziux fih hnangv nyei. Ninh yaac bun lungh ndiev, lungh duih mbiungc tengx zoux longx zoux waaic nyei mienh duqv fih hnangv. Buatc nyei orqc, Tin-Hungh nyei hnamv duqv nyiuh nzoih. Maiv daan mbuo ganh Giduc mienh mv baac maiv sienx nyei yaac duqv, weic zuqc ninh yiem ninh nyei fiem-fingx nor maah. Nyungc zeiv, dongh ba'hnyangx yie mbuo mingh wuov Jaav-Zei Guoqv, Việt Nam wuov orqc, mingh taux jiex Sa'baa norm laangz naaic, mienh laangz kungx mienh hnangv yiem jiex naaic, maiv nangc maaih, haaix jangx maiv sienx Tin-Hungh mienh nor. Mv baac yie mangc taux ninh mbuo nyei lingh orqc, ninh mbuo gorngv, mienh waac hnangv nor, yietc kang yietc kang lingh dapc tei nor orqc. Wow, gengh se nzueic gorx, yiem wuov mbong naaic ninh mbuo zoux daaih naaic, yietc kang yietc kang yietc kang, mbuo hiuv weic haaix diuc nyei? Mbong hnangv nor. Yie buatc taux Tin-Hungh longx bun ninh mbuo mv sienx nyei mienh hnangv nor. Tin-Hungh hnyangx-hnyangx yietc gen jiex gen naaic duih nyei mbiungc njiec taux bun ninh mbuo. Jangx taux naaic maah, mv zeiz gorngv kungx mbuo Giduc mienh, ok? Tin-Hungh nyei hnamv naaic, mv sienx nyei ninh yaac weic zuqc ninh nyei ziepc zuoqv nyei nor maah, yiem ninh ganh nyei maengc. Yie buatc naaic ninh mbuo hnangv nor cie wuov mingh, orqc, yungz ninh mbuo nyei gaeng-zuangx fai mbiauh fai maaih hnyouv laaic. Yiem wuov mbong naaic maaih hnyouv naaic, mv zeiz zuov Tin-Hungh nyei fuqv dox njiec mbiungc bun ninh mbuo. Yaac mba'hnoi yaac cuotv daaih yaac ziux ninh mbuo nyei, orqc, mbuo yaac duqv nyei. So mbuo nyei Tin-Hungh longx haic, mienh muoz-doic. Lingh dapc tei, mbuo mangc ndau YouTube nor buatc nyei lorqc. Mbuo mangc naaic gengh peix fuc ninh mbuo zoux daaih naaic, yietc kang kang weic haaix diuc? Tin-Hungh bun mbiungc duih njiec daaih njiec gu'nguaaic wuov kang buangv liouc njiec ga'ndiev, liouc njiec ga'ndiev, liouc njiec ga'ndiev. Wow, peix fuc haic orqc. Tin-Hungh nyei hnamv oc, mienh muoz-doic. Maiv gunv ninh mbuo mv zic zinh, mv zic duqv zipv, mbuo yaac fih hnangv nyei mv zic duqv zipv, mv baac Tin-Hungh nyei fiem-fingx, ninh eix leiz, ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv longx haic nyei bun taux mbuo. Jiex mingh bun mbuo maaih cong-mengh, pou-tong caux mbuo, zeiz nyei fai? Yiem Yaakopv da'1 zaang da'5 yiemc, He gives wisdom, cong-mengh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh maiv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix bun aqv. Tin-Hungh ziouc ceix bun aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic, oix bun zuangx mienh yaac maiv hemx zuangx mienh. Ok, so nzunc baav mbuo doqc naaiv gorngv, yie Giduc mienh, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun yie hnangv, cong-mengh yie longc bun yie nzengc, mv baac dongh la'kuqv oc. Mv sienx nyei baac ninh zeix daaih ei jienv ninh fangx zeiv, ninh yaac hnamv fih hnangv nyei. Se bun cing se hnangv nor, pou-tong nyei cong-mengh. Mbuo zieqv duqv gorngv, mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun daaih. Yie ganh mingh doqc sou, hoqc henv, hoqc hiuv, maaih cong-mengh, yie lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv. Mv deix yietc zungv naaiv yie mingh hoqc guai daaih. Pou-tong nyei, Tin-Hungh bun nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo mv zieqv taux gorngv yiem haaix daaih. Hnangv ninh mbuo qiemx zuqc tengx nor, ninh mbuo mingh lorz haaix dauh? Ninh mingh doqc sou, mingh lorz professional, mingh mangc internet naaic doic. Ok, so naaiv pou-tong mienh. Nyungc mbuo Giduc mienh ni, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei cong-mengh naaic yiem haaix daaih? Yiem Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou, zeiz nyei fai? Orqc, yiem naaic daaih. Mbuo yaac zieqv duqv gorngv haaix zanc mbuo maaih la'nyauv, maaih yiem mbuo nyei maengc baengc zingh naanc zingh, mbuo mingh lorz haaix dauh? Mbuo daux gaux lorz jiu-baang mienh muoz-doic, lorz Ging-Sou, lorz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo zieqv duqv naaic, mbuo maaih cong-mengh lorz nyanc lorz hopv, mbuo zieqv duqv naaic, mbuo bun ziangh laangc haaix dauh? Bun njang-laangc Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Ok, mbuo tov haih lorz duqv buatc dongh la'kuqv oc. Jiex mingh, siepv nyei, ninh ceix fuqv bun. Gorngv taux fuqv naaic camv haic, mbuo gorngv maiv zienx lorqc. Mv baac yie dorh mbuo mangc gaax ceix fuqv naaic, yiem Tin Deic Douh 22, 17 caux 18, mbuo mangc taux Apc^laa^ham nyei ziangh maengc oc. Ninh mbuo mv haih maaih fu'jueiv, mv haih gu'nguaaz, gox nzengc aqv. Tin-Hungh laengz nyei gorngv oix bun dauh, zeiz nyei fai? Duqv dauh daaih, mv zuqc Tin-Hungh gorngv dorh daaih ziec bun yie. Ziouv aac, meih naaic fungc hnangv nor, yie zungv gox nzengc aqv, meih zungv bun dauh yie, dorh yie aengx heuc yie dorh mingh ziec bun meih. Apc^laa^ham nor zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zeiz nyei fai? Muangx Tin-Hungh nyei waac, dorh ninh nyei dorn, I^sakc, mingh ziec. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gaux aqv. Yie doqc 17 taux 18. Yie dongh ndongc haaix zungv oix ceix fuqv bun meih weic zuqc Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv zoux oc. Yie ndongc haaix zungv oix ceix fuqv bun meih. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx jienv faaux lungh ndiev, dongh faaux ndongc lungh nyei hleix camv yaac ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv. Lungh ndiev maanc guoqv mienh weic meih nyei zeiv-fun oix duqv fuqv, weic zuqc meih muangx yie nyei waac. Apc^laa^ham muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ninh ceix haaix nyungc fuqv, haaix nyungc fuqv bun Apc^laa^ham? Zeiv-fun buangv lungh ndiev. Ok, so mbuo dauh dauh naaiv maaih fu'jueiv, deix maaih zeiv-fun oc. Mv sienx nyei mienh maaih nyei fai? Maaih nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv ninh laengz ziangx oc, yiem ninh ganh longx haic nyei fiem-fingx za'eix ceix fuqv bun weic laaix Apc^laa^ham sienx nyei mv sienx nyei maaih fu'jueiv ni oc. Mbuo kungx dauh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie maaih fu'jueiv, mv baac mv sienx nyei maaih fu'jueiv maaih fun-faqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv yie dorh mbuo mangc Tin-Hungh bun, weic zuqc Apc^laa^ham muangx waac. Mv daan Apc^laa^ham duqv Tin-Hungh nyei fuqv, ninh nyei dorn I^sakc oc, yiem naaic Tin Deic Douh 26 zaang da'faam, da'feix nyei doqc bun mbuo. Weic haaix diuc I^sakc yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv? Mbuo jangx duqv nor, mbuo doqc ndaangc nor ninh gorngv longc norm ziangh hoc maaih domh huaang domh ngorc. Lorz I^sakc oix suiv mingh I^yipv Deic-Bung oc, nziex lorz nyanc lorz hopv. Mv baac Tin-Hungh mbuox ninh, Hei, maiv dungx mingh oc. Meih yiem njiec naaiv. Tin-Hungh hnangv mbuox ninh, ninh hnangv nor, I^sakc hnangv zoux, ninh ei jienv zoux. Yie doqc da'faam caux da'feix. Oix zuqc yiem naaiv norm deic-bung naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox I^sakc oc, Yie ziouc caux meih yiem yaac ceix fuqv bun meih. Yie oix ei jienv caux meih nyei die, Apc^laa^ham, houv jiex ngaengc waac zoux ziangx. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih ndongc gu'nguaaic lungh nyei hleix camv, yaac zorqv naaiv deix yietc zungv deic-bung bun meih mbuo. Lungh ndiev maanc guoqv mienh yaac oix weic meih mbuo, weic meih nyei zeiv-fun duqv fuqv. Ni, Tin-Hungh aengx laengz jienv ngaengc waac weic Apc^laa^ham muangx waac ceix fuqv njiec taux I^sakc, weic I^sakc muangx Tin-Hungh nyei waac ceix fuqv bun I^sakc maaih zeiv-fun camv, maaih deic-bung. Yaac mv daan naaic, lungh ndiev maanc guoqv mienh oix weic meih nyei zeiv-fun duqv fuqv. Njiec taux haaix dauh? Njiec taux yietc zungv nor maah oc. Mv sienx nyei yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo buatc taux lungh ndiev buangv nzengc oc, mienh maanh weic Tin-Hungh nyei fuqv, weic Tin-Hungh longx haic. Hnangv nor, yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem mbuo doic, gunv sienx kaux Ziouv Yesu longx haic yiem ninh nyei ganh ziepc zuoqv nyei hnyouv oc. Mbuo zeiv-fun zeiv-faqv yaac maaih Tin-Hungh nyei fuqv. Da'faanh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac yaac muangx ninh nyei waac zoux. Jiex mingh ninh bun qaqv mbuo, zeiz nyei fai? O, Deuteronomy naaic mbuo mienh hnangv nor, tengx dangh yie nzengc. Nzamc Leiz-Latc, muangx yie ganh mv fiev njiec an zuqc janx nyei nor, tov zuiz oc. Nzamc Leiz-Latc da'betv zaang 7, 17, 18. Nzamc Leiz-Latc da'betv zaang 17, 18 ninh bun qaqv. Ok, mbuo muangx naaiv oc. Oix zuqc faix fim, maiv dungx yiem hnyouv hnamv, se gorngv yie ganh nyei qaqv, yie ganh nyei banh zeic bun yie hnangv naaiv nor butv zoih. Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jienv liepc jiex nyei ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. Ok, mienh muoz-doic aac, mbuo la'kuqv fai? Mbuo daaih taux naaiv deic-bung, njien-youh haic, mbuo lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, mbuo maaih biauv yiem maaih cie niouv. Ninh gorngv taux mbuo se maiv dungx la'kuqv oc. Yie dorh meih bieqc dongh wuov laengz ngaengc waac kuh yiem nyei deic-bung mv baac cin-maanc maiv dungx la'kuqv gorngv haaix dauh ceix fuqv bun meih, bun qaqv meih haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Mbuo Giduc mienh nor gengh zuqc zieqv taux naaiv oc. Maiv dungx hnangv pou-tong mienh, ninh mbuo ganh nyei banh zeic, ninh mbuo ganh cong-mengh, ninh mbuo bietv duqv nyei, yie ganh nyei nyaanh oc, yie ganh nyei biauv, yie maaiz duqv naaiv maaiz duqv wuov. Ninh mbuo ganh duqv zipv nzengc mi'aqv. Mbuo Giduc mienh nor, jangx jienv oc, mbuo duqv deix naaiv Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv hnyouv ceix fuqv bun mbuo. Oc, ei jienv naaiv, maiv dungx gorngv yie ganh nyei banh zeic, mbuo baac haiz nyei oc, nzunc baav nor mbuo ceng-hlo nor maah. Oc, naaiv yie ganh nyei nyaanh maaiz daaih, yie zoux gong ndongc naaiv kouv, yie nyaanh naaiv, oc, yie fungx joux laeh, naaiv huaav yie zoux gong naaic deix janx naaic, zoux overtime duqv nyaanh camv gorqv oc. Ninh mbuo nyei regular nyaanh nor, income nor, ninh mbuo bun nqoi caux hmuangv doic. Overtime nor, ninh siou jienv mbuo ganh longc naaiv, yie ganh nyei nyaanh yie zornc daaih, mv gaax yie daaih naaiv ndongc naaiv kouv. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, okay? Mienh muoz-doic aac, yie duqv mbuo mv la'kuqv lorqc. So hnangv nor ninh laengz ngaengc waac njiec taux yietc kangv yietc kangv njiec taux mbuo. Mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv longx haic, duqv gong zoux, maaih nyaanh longc, dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maiv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic, maiv zeiz mbuo ganh nyei qaqv. Yiem naaiv oc, Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei banh zeic bun mbuo. Yaakopv da'feix zaang, fai Yaakopv da'feix zaang da'luoqc yiemc. Yaakopv da'feix zaang da'luoqc yiemc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Ni? Okay? So mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc, mbuo duqv daaih naaiv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv zueiz jienv naaiv oc, kuh yiem nyei, mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv weic mbuo ganh nyei banh zeic. Zeiz lorqc, mbuo zuqc cuotv mingh bietv nyei lorqc. Oc, mv zeiz gorngv mbuo zueiz jienv zuov, hnyaai jienv buoz, mbapc ndau ndau. Mv zeiz oc. Ninh, mbuo zieqv duqv ninh bun qaqv mbuo, ninh bun cong-mengh mbuo. Oc, mbuo haih jiex mingh jiex daaih, haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv naaic, za'gengh weic Tin-Hungh nyei en. Hnangv nor mbuo se daaih gorngv maiv dungx ceng-hlo. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh maiv oix ceng-hlo nyei mienh. Da'yietv Bide da'hmz zaang da'luoqc yiemc. Da'yietv Bide da'hmz zaang da'luoqc yiemc. Hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Ni? Okay? Mbuo zieqv duqv, mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz, ninh bun mbuo nyungc-nyungc, ninh bun mbuo maaih za'eix, maaih qaqv, maaih banh zeic lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Okay, gorngv taux lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, ninh bun mbuo maaih nyanc maaih hopv nor maah oc. Ih zanc naaiv maiv qiemx zuqc haaix nyungc jiex ndaangc naaic aqv. Yiem Singx Nzung 136:25 oc. Singx Nzung 136:25, ninh ceix nyanc hopv bun maaih maengc nyei ga'naaiv. Maaih maengc nyei ga'naaiv, lungh ndiev maanc mienh saeng-kuv. Ninh ceix nyanc hopv bun nzoih nzengc maaih maengc nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh yietc liuz ziepc zuoqv hnamv mienh ni. Ninh nyei ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh longx haic nyei fiem-fingx, ninh nyei juoc setv, ninh sai ceix bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Ih zanc naaiv yie hnamv daaih mbuo mv maaih haaix dauh zuqc ngorc. Yie gorngv jiex nyei, mbuo biauv naaic mbu'ziex norm duqv yiem laeh. Mbu'ziex norm freezer laeh. Yie ganh mbuox mbuo, yie maaih buo norm hlo, buangv nzengc. Maaih norm duqv yiem faix nyei dapv wuom. Yie hnamv daaih mbuo maaih deix maaih ga'camv naaic. Dingc nyei fuqv gengh se camv jiex ndaangc. Nyanc hopv mbuo maiv zuqc nzauh, okay? Maiv dungx hnangv ninh gorngv nor, maiv dungx hnangv. Yiem Matv^taai Sou da'luoqc zaang 31 caux 32 oc. Matv^taai da'luoqc zaang 31, 32. Hnangv naaic maiv dungx kuonx hnyouv gorngv yie mbuo hnangv haaix nor lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Zeiz fai mv zeiz? Ninh mbuo nyei hnamv, ninh mbuo nyei mauv naaic, njang hnoi yie hnoi lorz duqv nyanc lorz duqv hopv lui-houx zuqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mv dungx dorh naaic guaax hnyouv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Tin-Hungh hiuv nyei lorqc. Meih benx ninh naamh nyouz ni, oc, ninh mbenc ziangx nyungc-nyungc bun meih nyei. Sienx kaux ninh maah, hoz nqaang nyei sic, maaih lamh hnamv nyei jauv, duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv Tin-Hungh. Ninh caux nyungc oix ceix fuqv bun meih. Nyungc-nyungc naaiv lungh ndiev maaih maengc nyei ninh oix ceix fuqv bun nyanc hopv. Oc, lamh ziangx oc. Ninh bun mbuo duqv hitv kuonx. Naaiv jiex daaih norm leiz-baaix, saeng mingh mv baac longc mv yienc Ging-Sou nyei. Matv^taai Sou 11 zaang 28 yiemc. Matv^taai Sou 11 zaang 28 yiemc. Meih mbuo haaix dauh kuonx, meih haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih lorz yie, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Haaix nyungc mbuo nyiex haaix nyungc ga'naaiv kouv? Baengc zingh kouv, maaih fu'jueiv guaav fun muangx waac kouv, zoux gong kouv. Mbuo hitv kuonx, sin zaangc hitv kuonx. Hnangv nor se yie naaiv Meiv Guoqv mbuo laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz norm-norm dorngx mv baac gong dorngx nyei, gong-ziouv bun mbuo zoux 10 hnoi, 5 hnoi duqv hitv kuonx, 2 hnoi maaih deix zoux 6 hnoi duqv hitv kuonx yietc hnoi. Ndongc haaix yaac bun mbuo haih duqv hitv kuonx, mbuo sin zaangc hitv kuonx oc. Cuotv liuz mbuo ganh oix zornc gauh camv nor, mbuo zoux 10 hnoi. Mv baac Ziouv Yesu Tin-Hungh mbuox mbuo maiv dungx la'kuqv, dingh gong hitv kuonx nyei hnoi oc, weic taaih ginx yie. So, meih mbuo kouv weic haaix nyungc? Mbuo ganh zoux gong baac kouv jiex ndaangc, zoux overtime camv, zoux 10 hnoi, maaih 8 hnoi zuov zoux 8 hnoi nyei. Mv zeiz lorqc. Hnangv nor mbuo ganh zoux mbuo ganh kouv naaic. Naaiv se kouv se sin zaangc kouv, mbuo zieqv duqv, mv baac lingh wuonh zuqc kouv oc. Hnangv mbuo mv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, so mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo kouv yiem lingh wuonh. Zieqv duqv gorngv mbuo kouv zoux gong kouv, mbuo zuqc hitv kuonx, lorz norm hnoi cuotv. Mbuo nyei zuiz hniev haic, mbuo ndaam maiv dongz. Ziouv oix tengx mbuo ndaam, okay? Mv baac mbuo ganh zuqc zieqv duqv, acknowledge that one is lost. Mbuo dingx laaih se haih lorz duqv buatc. Mbuo zuqc daaih lorz mbuo Ziouv Yesu Giduc. Okay, ninh se bun mbuo hitv kuonx, mv daan yiem naaiv baamh gen, mv baac yiem mbuo nyei lingh wuonh duqv hitv kuonx yietc liuz nyei maengc. Weic Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv oc, maaiz mbuo yietc nzunc duqv nzengc. O, camv nyei oc. Aav lamh ziangx loh, setv loh. So, mbuo haiz camv nyei, Tin-Hungh nyei bun, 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 bun. So, norm hlaax daaih jienv naaiv Christmas, yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix mbenc ziangx bun gift lorqc, duqv zipv oc, bun mingh bun daaih. Dongh la'kuqv gorngv, Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo, mv dungx zuov jienv gorngv, Ziouv aah, meih bun hnyouv yie, yie nyaaix jienv buoz. Meih hnyouv jangv haic niaa, tov bun yie oc. Okay, Tin-Hungh nduov wuov ninh nyei hnamv naaic yietc liuz lorqc. Okay, yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem Ging-Sou mbuox mbuo, hnangv nor bun mbuo mv dungx zuov jienv Tin-Hungh, nyaaix jienv buoz, tov. Hnangv jangx nzung gorngv nor, mbuo fongc horc hnyouv bun ninh. Mienh muoz-doic, ninh bun mbuo ndongc naaiv camv, jangx saauv daaih maaih gauh camv naaiv lorqc. Mbuo haih bun haaix nyungc ninh? Ninh zungv maaih nzengc nyungc-nyungc. Mbuo kungx oix zipv hnangv fai? Mbuo yaac benx oix bun nyei mienh. Mbuo mangc gaax hoqc Baulo nyei waac yiem Gong-Zoh 23, 35 oc. Dongh naaiv bun mbuo, yie zoux nyei nyungc zeiv se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv naaiv nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh. Jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac, ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Baulo gorngv se, hei, yie mingh zunh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie maiv oix bun meih mbuo ndaam hniev jiex ndaangc, oix zuqc wuov fu-sux fai oix zuqc fongc horc daaih tengx yie. Yie ganh zoux nyei, yie ganh zoux nyei haih zoux. Bun njiec mbuo gorngv, Ziouv Yesu ganh gorngv nyei maengc, bun gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Mbuo mangc gaax dongh mbuo maaih hnyouv fu-sux, maaih hnyouv bun nyei mienh, mbuo mv zeiz haih gauh maaih orn-lorqc. Bun luoqc haiz geh haiz njien-youh hnyouv gauh orqc. Mv daan naaiv bun zingh nyeic mv baac mbuo bun qaqv mienh, mbuo bun ziangh hoc mienh, mbuo bun cong-mengh dongh mbuo maaih nyei oc. So mbuo bun hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haiz jiex lorqc, Lomaa 12 zaang da'yietv yiemc, jangx diuh nzung wuov zorqv mbuo nyei sin oc fungx bun Tin-Hungh. Gorx-youz aah, naaiv Baulo gorngv oc, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Zorqv mbuo nyei maengc, zorqv mbuo ganh fungx bun, maaih maengc nyei, dunh yunh nyei, longx nyei, dongh zuov taux mbuo longc gorngv, dongh zuov taux yie gox zanc zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Ih zanc zungv corc maaih zoux cuotv lorqc, mbuo zingh nzengc nziepv tauv qiex maaih maengc nyei, zorqv mbuo ganh hnangv nor, zorqv mbuo ganh fungx bun mbuo Ziouv Tin-Hungh aqv. Mbuo zoux nyei kuv sic maah. Maaih dauh janx gorngv, da'faanh oc, yie hiuv gorngv Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn daic weic yie. Yie gengh zoqc jiex naaic haih bun naaic yie ziangh weic ninh. Ok, mbuo mv zuqc bun hnyouv Tin-Hungh lorqc, mv baac mbuo ziangh weic ninh. Ziangh weic ninh mv baac maiv maaih haaix nyungc dongh yie siev gauh hlo jiex. bun ninh. Zoux bun mbuo jangx taux naaic, hnangv meih zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu daic weic meih. Mienh muoz-doic aac, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc fu-sux ninh, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc tengx ganh dauh, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc weic ganh dauh, fu-sux ganh dauh, tengx ganh dauh, yiem jiu-baang gu'nyuoz, yiem mbuo nyei community, yiem sienx nyei mv sienx nyei, yiem mbuo nyei maengc. Maaih yiemc Ging-Sou, tov zuiz naaiv Ging-Sou camv deix nor, yiem Cong-Mengh Waac naaiv se wuov, Saa^lo^morn Hungh Diex gorngv nyei waac oc. Yiem Cong-Mengh Waac 11 zaang 25. Cong-Mengh Waac 11 zaang 25. Hnyouv jangv nyei mienh oix duqv bungx-zuoqc. Yie mangc dictionary bungx-zuoqc, haaix dauh gorngv bungx-zuoqc naaic haaix nyungc? Naaic loz-hnoi nyei waac, bungx-zuoqc naaic wuov. Bungx-zuoqc haaix dauh hiuv? Zuqc hnamv dangh oc. Janx nor gorngv, the one who blesses other is abundantly blessed. Hnyouv jangv nyei mienh oix duqv bungx-zuoqc. Ok, yie mangc wuov dictionary oc, ninh faan naaic gorngv, camv jiex ndaangc longc maiv hingh. Zeiz fai? Camv jiex ndaangc longc maiv hingh bungx-zuoqc. Hnyouv jangv nyei mienh oix duqv bungx-zuoqc. Haaix dauh bun wuom mienh hopv, mienh ziouc bun wuom ninh hopv. Naaiv se gorngv taux hnyouv jangv tengx maah, meih tengx yie, tengx meih oc. Mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, maaih mienh qiemx zuqc mbuo mingh tengx, siev mbuo nyei qaqv, mbuo nyei ziangh hoc. Ok, loz-hnoi mienh gorngv qaqv naaic longc maiv nzengc, zeiz nyei fai? Zinh nyaanh maaih mbu'ziex mbuo longc duqv nzengc, qaqv longc maiv nzengc. Kouv nyei mv baac mbuo haih buangv hnyouv nyei tengx, tengx liuz haih maaih njien-youh orn-lorqc nyei. Naaiv Saa^lo^morn Hungh Diex gorngv nyei waac. Saa^lo^morn Hungh Diex mv zeiz gorngv benx butv zoih cong-mengh gorngv, mv baac ninh maaih hnyouv jangv tengx jienv gomv. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ziex norm buoqc zaangc nyei biauv. Mbuo gorngv naaic Saa^lo^morn Hungh Diex naaic maaih nyaanh ndongc naaic camv naaic, ninh horpc zuqc tengx lorqc, mv baac hnyouv jangv naaic mv zeiz gorngv kungx longc zinh nyaanh lorqc. Tov zuiz longc ziouc ndau yie setv lorqc. Setv ih zanc, setv ih zanc aqv, gaengh mangc gaax setv norm dorngx. Ok, jangx taux gorngv bun, mbuo jangx taux wuov diuh gouv Yesu gorngv wuov yiem Maako 12 zaang 41 wuov oc, zaang 44 wuov yie mv doqc lorqc, yie gorngv mbuox mbuo, maaih dauh m'sieqv dorn mienh jomc mienh wuov oc, naaic benx auv-guaav oc. Wuov deix butv-zoih mienh daaih taux, fungc horc nyaanh dapv bling oc, taux m'dauh gux auv-guaav ninh dapv mbu'ziex, i norm slave, i norm slave. Nduov Ziouv Yesu nor gorngv, m'dauh naaic bun gauh camv jiex. Weic zuqc hnyouv ninh maaih mbu'naaic hnangv ninh bun nzengc mi'aqv. Ok, wuov deix naaic butv-zoih mienh bun lorqc, wuov camv gorn ziex million lorqc, mv baac ninh mbuo maaih ziex million nyei oc. M'dauh m'sieqv dorn auv-guaav ninh mv maaih mbu'ziex, ninh maaih deix i norm slave hnangv, ninh zungv siemv duqv maaiz ninh ganh nyanc, ninh fungc horc. Ziouv Yesu gorngv dongh dauh naaic bun gauh camv jiex. Ok, wuov deix yietc zungv weic zuqc ninh maaih nyei, ninh bun nzengc mi'aqv. So bun mbuo setv aqv, mbuo jangx taux, mbuo jangx taux gorngv norm hlaax, ok, naaiv Christmas, mbuo mv dungx gorngv hnamv gorngv oix duqv hnangv oc. Mv baac gaax mbuo bun haaix nyungc, bun haaix dauh, bun haaix nyungc Tin-Hungh, mbuo hnangv naaiv tengx duqv ganh dauh oc. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih Ziouv aac, meih gengh ndongc wuov longx jiex ndaangc oc, ziepc zuoqv nyei hnamv yie mbuo lungh ndiev maanc mienh. Sienx meih nyei mv sienx nyei fih hnangv nyei. Mv baac yie mbuo sienx nyei mienh lengc jeiv nyei benx meih nyei naamh nyouz. Lengc jeiv nyei Ziouv ginv yie mbuo daaih, yie mbuo duqv bungx nqoi, mv zuqc yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Ih hnoi yie mbuo duqv haiz gorngv Ziouv aac, meih bun yie mbuo gengh camv jiex ndaangc nyei, yiem mbuo nyei maengc, yie mbuo maiv maaih haaix nyungc haih dapc zieqc meih en-zingh lorqc. Ziouv aac, mv baac meih longc yie mbuo nyei maengc, meih longc yie mbuo nyei ziangh hoc weic fu-sux meih, bun se weic ganh dauh. Yiem yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic mv daan yiem naaiv gu'nyuoz mv baac cuotv ga'nyiec nyei dongh mv sienx nyei, yie mbuo siev yie mbuo nyei ziangh hoc weic yietc zungv oc. Ziouv aac, weic taaih ginx meih, weic zuqc meih longx haic bun yie mbuo hnangv nor. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv haiz nyei mienh duqv zipv meih nyei fuqv buangv nzengc. Ih hnoi oc, dor-ziec Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov zuiz oc. Gorngv siepv deix nor mv baac, ok.